Swada bwenengo bwe county ya Kisii manyekantase ekenyanda mbaliri bune finance bill yo mwaka bwekiri bubere na 2025 mwaka bwekiri bubere na 2025 nomo nigo yasomwa lya gatatu mwasorero na gwetigwa ase bunge ye county ya Kisii kwana chinga kicho manyakero we budget Peter Otachi bego manyekante mne nyororo nigo araria obuya abonchereria bakabake ba ose nogokiniwa kwerigori ase balia barachie konia ose kuraria ebintu byabo ase chibillboard Daniel Ontiri ni autumanya nasi gikaro kyo gosomwa we finance bill eliye gatatu yo mwaka bwekiri bubere na 2025 ase assembly ya Kisii ikyo kyaringe koragwa na monogeri we bunge yo Philip Nyanumba korengana n'umunyakerogo we budget ase county ya Kisii oyiwe igoro mu MCA we ward ya Manyero Mosike Peter Otachi ase finance bill iga henya abonchulia bakabake ime ye county ya Kisii nigo bale nekibakogokera ne yenkobotekana no gokeigwa kwa maguri ye license ne chinde gokeigwa kubali baga gwekinia aso bonchulia na balia bagokora ose bakweroberia gokoro bwagachi boigo tibatigiri magega karatuwaiti ntwabeka maguri ya fair tobeka abantu besa account bagwaka na tibe sirenka ake abesa account sirigatwa nebo songo ga Kisii county asengenze biashara mbiroro abaromba rigwaka na bwemondo lakini ntibwete chinde egento kende gya kabere twa consider namangana y'abantu bakorandia na bintu binde twarusia beseye besete bagochwakana negento kende gya bereke gochanda abantu baitoga sub county etwanyoranga abantu tibese bakobekero for example muntu gwakana a single business permit na ene gochiare bwakana bese ya fire ande bwakana bese ya waste disposal kanya bese ye rigoro uchakera 2500 1500 akini ntu wake itwa banga for the small businesses muno muntu wikinyozi muno muntu baka duka kaga uski muno muntu kaga hotel kaga kwa ni siringi amanda siringi sano once pitu atabanga sibese chipa ko chukana siringi 500 ende kwa comment na sebese ripa kwa for example 2000 chonse 3000 na beko nyara kwa manage boko bwa kwa 6000 nenge tokere tu wake ekero muntu akwagatsa for example nyumba utaite ko chenje asikonyo kole mo bole mubwao kwabo chenje kurwa so bole mo gochia residential wote chikuru bole mbora agricultural to residential kwanya bese bikira 10000 rero tu AK kuru 10000 twabeka 5000 asense mwende balia bale nerango yokoreria ebintu byabo asichinsemo au gutumika chi billboard nigo banyora gwako konene ne yenko bwatekana no gukinigwa kwerigori ri chi billboard icho asokoralie ko weka enusu million aso mwaka ensone era chigosara muno asabonchurelia banene nabana siasa boigo ligori liegware asensemo ya South Mogirango na mona sabogori bakorwa isiko lya kinigwa pese ndu amentero na sisi company zitiko kora matangazo ndabona ngonya to billboard sibekire busongoga billboard zitu hata yabanga kire billboard yamewa kana 500 pahia asenche kaunti neta kere ko collect revenue asense mwende ligori hasaba na boda boda konyora artistika gose che license chogwancherwa gokore meremo hasomo chobosongo nigo lyatigara buna yaringe kurukare ase barachiko igora asiringi chimisato asomo tinyi gochiri bobere asomwaka obote chi option ibere option ntangani akana siringi 300 kero mutienyi ose option ende yakabere gwakana 2000 panam so muntu gwe pikipikiro mungaini na bagwa kesabwa ari 2000 akano mwako mugima anyore license yae onya ko operator aso mwako mugima kinga kichicho boigo igati yalia balira gocha ko ligerelia mono no gosangirwa kwebubi hase chichiro chonsi kerali tuko na koigora matomono aso koligia gokine county ya Kisii gocha sebirengo binde aso kubwaterna kurega se county ya Kisii leterane ngoro ko Daniel Ontiri